Awe nos ta sigui un reunion ku a kuminsá na luna di febrüari i manera ku nos a trese dilanti den e primera tanda, pa nos tabata hopi importante pa tòg por a sinta ku ARA, kende ta esnan ku a traha e rapòrt, pa bo por haya un bista di kiko tabata nan puntonan di salida, entre otro pa bo sa, por ehèmpel, ki ta e benchmark ku nan a usa, kiko ta e manera di kòntròl ku nan a implementá pa loke ta e rapòrt aki. So den e mesun rapòrt aki, señor presidente, nos ta mira ku tin basta proyekto meegenomen ku ta proyektonan ku no a wòrdu ehekutá, ke men bo ta haya un bista di kiko e total lo mester ta, den e kaso aki 1.6 biyon, pero bo ta wak tambe ku e mesun rapòrt aki ta bisa bo ku e 1.6 ei no a wòrdu ehekutá den su totalidat. Señor Presidente, tambe nos por mira den e rapòrt aki ku ta papia di proyektonan ku no ta bon geplan òf ku bo no por haya nan bèk den maneho. Señor Presidente, nos mester bisa ku promé ku e proyektonan aki a start, tabata tin seshonnan basta largu, mas ku 3 luna, a sinta diskutí ku diferente stakeholders pa mira kiko ta e mihó manera pa hasi e trabou aki. Paso nos mester kòrda ku ta un gobièrnu ku a drenta ku un den un gobernashon kaminda ku nos tabata un refineria ku a kaba di sera, nos tabatin un desempleo di dos digit i sigur un ekonomia ku no tabata esun di mihó. I nos mester bisa ku no ta solamente a saka manehonan, señor presidente, pero a produsí bukinan. Dus akinan nos a mira dos buki ku a wòrdu produsí di kiko eksaktamente e stadherstel tantu pa Oranjestad komo San Nicolas lo mester a bira. Dus nos ta mira i den nos konsepto por ta ara no a pasa den e dokumentonan aki pa mira e base di ta unda a yega, señor presidente, na e proyektonan ku awe nos ta papia di dje. Nos mester bisa, señor presidente, tambe nos ta mira ku ta papia di parlamento i kòntròl, señor presidente. Nos mester bisa sigur pa loke ta e proyektonan grandi, señor presidente, Watty Vos Boulevard, Green Corridor, ta proyektonan ku ta pasa 5 aña. Esei ke men, segun nos lei di kontabilidat, bo mester bin parlamento pa buska aprobashon pa proyektonan manera esaki i esaki a tuma lugá, parlamento a duna aprobashon i si bo lesa e rapòrt aki bo ta pensa ku parlamento, e proyektonan aki a wòrdu hasi sin ku parlamento tabata na altura di nan.